Assalamu alaikum. Aijja 15 wan zin Ameriki aiccá diyé, lorai bondo goríbolla iín hoiyum. Ar híin hoónor baade Ameriki ki hoiyé, Irane ki hoiyé, ezonle ezonle bokat asé wa. Te ar lorai e foijjonto keén soler iín beggún hoiyum. Ar Kim Jong or entry, Kim Jong e ki hoiyé de yián, hondilla goddari hotá hoiyé de yián, beggún saiyum incállah. Te onora zeddúr faro eddúr share goró. Yad gorai de modde, monot gorai de modde eriya. Te ar faille follow goríba diri. Cúru gorí. Agottú 15 wan point diyé de Ameriki iín sai na. Ek lombor or mazé nuclear no táa foribó. Nuclear or hono infrastructure no táa foribó. Mani nuclear banade sis edda zaga edda no táa foribó. Dui lombor or mazé wada gorá foribó de nuclear banabálla cesta no goríbo de yián. Tin lombor or mazé hoódde zedún uranium asé ehón, 400 hodún hodún asé keji. Te híin asé Iranor zagar mazé no táa foribó. Sair lombor or mazé hoódde, gosái diya foribó uranium híinore International Atomic Energy Agency re, IAEA re. Sair lombor or mazé iín gosái diya foribó de ziín nuclear banade sis asé iín. Fañs lombor or mazé hoódde zendilla bosórolla nuclear banade héndilla zaga ókkol asé, Natanz, Esfahan, Fordo, ei zaga iínor mazé nuclear banabálla ítara bodda bodda nuclear site ókkol wa, iínor mazé banabálla ítara toiyari goijjé wa, ehón asé zaga iín. Te iínore báñgi fela foribó, bondo gorí fela foribó, ei hísabe tuáñra nize iín fura felaiba. Só lombor or mazé hoódde, full guarantee diya foribó de, zibá niki de International Atomic Energy Agency asé, mouka diya foribó, nuclear loiyaré taaluk goré de éilla hóbor ókkol loi fare fán, zaga iínot zai fare fán, híyano accept gorá foribó, mani time time ítara zaile mokkor iín agagura zai fara foribó ítarattú. Háñt lombor or mazé proxy ókkol asé, ziín endilla oinno group ókkolore bol di duwa, tiya foicá loi, átiyar loi, iín haçi fela foribó, mani totally ítarar loi taaluk tái no faribó. Ancto lombor or mazé ítarare ziín Hezbollah te Hezbollah asé, endilla oinno group ókkol Hamas, iínor funding gora bondo gora foribó, ítarare tiya foicá átiyar iín kessú hono modot di no faribá. No lombor or mazé Strait of Hormuz iyanore kúli diya foribó international shipping olla, mani beggún zai fare fán, agor dóilla kúli to hoddúa. 10 lombor or mazé Iranor missile program ziín asé, Iranottú missile ókkol iín limit ot raká foribó hoilé, baçi gín rakí faribá de, lamba gín rakí no faribá. Baçi gín o limit ot, mani bec, bec rakí no faribá. 11 lombor or mazé missile ore estemal goríba de nizor self defense olla. Ar zone hámela goijjé de óile nize te bade mari faribá de, nize mari no faribá muziyare. Endilla zaga ókkol mazé attack gorí no faribá. Nizore ar zone maijjé de óile nize basibálla mari faribá de, ta foti iín missile. 12 lombor or mazé USA zedún nuclear loi related goré de sanction ókkol lagail, business bondo gorí dil, dhoilla bodhoilla, iínore de asé full lefá laibo. Amerikaye sanction ar no rakíbo. 13 lombor or mazé modot ókkol dibo, public or nuclear energy program olla modot dibo, ziín electricity, current tarent asé, iínor babote modot dibo. 14 lombor or mazé beca beci support goríbo bóle Amerikaye goríbo hoddé Iranor ziín seapower asé, iínore de asé torki goríbolla. 15 lombor or mazé hoddé, temporary 30 din foijjonto ceasefire ó foribó, lorai bondo ó foribó. Ei ma bola agreement ibá ma foóñsibálla, ibá ma hoónna, hoóne sek goijjé, hoóne no goré, te héndilla 30 din lorai bondo táa foribó. Te iín tuáñra Donald Trump ottú fusár loi, iín point hono no hoó, añár loi ítarar loi hotá soler, Donald Trump hoódde, iín beci uggúa barik manúic, Iranor ibár loi hotá soler. Añí nam dóri no farir, ibáre mari felaibo. En hoiyé ar hoiyé bo. Ehóno hotá soler en hoiyé. Ar moto Iranottú aga agurattú refuse goijjé. Añára loi ar ítarar loi hono hotá no soler. Hén hoiyé ar aga agurattú hoi diyé. Al Jazeerattú hoódde IRGC zibá spokesman asé, spokesperson eri deké hoódde ibá. Te ibáye reject gorí félaiye Donald Trump e ziín diyé, suggestion ókkol diyé, ziín hotá hoór hoór, iín añárar loi ar hono hotá no soler. Iín hítar gín hítar loi ar hoódde bóle, tar iín te mocuwara gorédde, tar loi te gorédde, ar añárar loi gorédde no. Zibá foreign minister Arjasi asé, ibá hoiyé wa, añárar loi hono hotá no soler. Ar ere bedi tedi dehá duwa, foreign minister uçí giyé, ere gín furan bedi bini. Te iín ehóno no. Al Jazeera English ottu hoódde Amerikaye úñciyar diyé Iranore accept goríbolla, mani warning diyé de, tuáñra kobul gorí lo, tuáñra cúngi ó de yián. Ar no dóile doromoró háibolla toiyar ó, doromoró mara zaibo, tuáñra age zindigi no dekó de héndilla. Tuáñra reject goijjó de hísafe hotá ziyán añára lorai bondo goríbolla hotá soler yián tuáñra no bóli hoódde tolla. Ar wada goródde ekku lattar mazé fight gorí zaibo hoiyé de yián Teheran area. Te yiánor mazé ítara domki diyé de Amerikaye eri. Al Jazeera English ottu hoódde North Korear raza zibá Kim Jong Un asé, íte bóle ekku lattámma banai zaibo, nuclear stop no goríbo. Kim Jong Un hosúri diyé de US ore state terrorism bóli hoó. Iranor mazé lorai goródde yíanolla bóli. Te ítara terrorist hás goródde, ítara bála hás goródde no, endilla ekkán dec yián. Héen hoiyóre direct hoçé parliament or mazé aró úñciyar diyé de. Honó ekkán zodi domki zodi ítar decólla aiyé de óile, ham dahá no zaibo hoódde. Ei hísafe añára dhikka sum no diyum hoódde. Ar tali ba tali mari diyum hoódde. Endilla abar goron de. Zibá foreign minister Iranor Arjasi asé, íba hoódde honó dec history mazé tíyai faijjé de nái, endilla dec loiyaré ziín nuclear power asé de, endilla dec loiyaré duniyar mazé ek mac tíyai faijjé de endilla nái. Añára tíya gorá idir ítararé honókkan ítarar gol ore de asé añára faito no di. Honókkan hásil goittó no di, añára así dir, yián ekkán añárálla bicí fokor gorí fari de endilla, fura insaniyotolla ekkán fokor yián. Guñça etó din faillám hoódde, ar uggúa Iranor mazé Kurdish koum hodún asé. Kurdish hoóde iín musolman ódde, zeén niki añára Rohingya, musolman Rohingya no niya, Arkanot así de. Héinla Kurdish hoóde iín koum iínoré biraite saigíl foóila Amerikaye, ítararé átiyar dóijje de guruf asé. Turki, Irak, Iran, e tiníyanor mazé Kurdish koumor zaga eriya, ítara yián hásil goittó saádde, guñça dec banaitó saádde musolmane. E Kurdish uggúa maiyafua ibá hoódde, elan goríyaré hoódde, añára formadari táiggum, zibá Iranor lidar Mustapha Khamenei asé, ibálla wada gorídde, añára direct gulile dehádde, añára United States ore de, Amerikare de, Israelor ulla lorai gorí zaiyum de yián. Aró report or mazé fúna zaidde bóle millions, million or mazé diye, million, million in lakhe lakh eriya, 10 lakh or uore, 12 lakh. Héndilla maiyafuain ókkol bóle lorailla toiyar Iranor mazé. Beci abasta iín. Zibá IRGC spokesperson asé, íba hoódde Amerikar zedún military base asé, iín dóngco gorí félaiye. Zaga zeçé zeçé asé, iín dóngco óigiyoi. Ehón añára tuaidde, luwai táiggé de military ókkol. Ehón bóle kuthá kuthá luwai táiggé Amerikar fóuj, iínoré tuaidde. Bostu, bon mikkattú hóbor lon no fadde eriya. Iraniya maiyafua ibá hoódde, añára di félaiyum añárar jan, kintu añára himmot no haraiyum. Añárar decóre zeéne loito no diyum. Ó bazi, maiyafuain uggúattu uggúa goddari, ehón maiyafuain neli giyé de. Añí honóttor mazé join no ói, ar uggúa maiyafuaye hoódde. Endilla rally teli óile iín or honódin join no ói añí age. Ehón maa bala alok ar dilla. Ehón zorurot óiye. Hétolla añí átiyar dóra foillé dóijjum, fight goijjum, maiyafua ibá hoódde. Uwá loi ibá loi bec kom. Ehón decór maa bala añí hoódde. Beci support dahár iín. Házar maiyafuaindor, fuaindor, héndilla beçi bekkol asé ni? Beca beci iín hóbor beci. Israel ma beca beci maijjé Irane. Ar Irane daba goródde F-18 jet plane ekká mari diyé de yián, yar age F-35 ekká mari diyé, aijja ekká mari diyé, hoódde ítara beçi beci zari goijjé. Ziyán F-35 accíl yar age maijjé de yián. Zindigir mazé honikka mari no fare, hoódde héndilla edde sis mari diyé de, radar mazé edde no uçé. Duniyar mazé first time history bóle Irane goijjé de eriya. Te Irane añára bicí lamba lorailla tíyai de hoódde. Hóbor bicí ni, menga menga hoiyé de eriya. Fosón lagile share, like, follow goríba de eriya.